Molweni, nguAkhona lo uthethayo. Ndiyanamkela ke kule ividiyo. Siyaxelwa ke apha uba unxantathu u-ABC uneperimitha u-P, ubude ke bomjikelezo, ne-in radius u-R. Bathi masifumane ke ubukhulu bendawo, i-area ngamanye amagama, ka-ABC malunga no-P kunye no-R. Siyayazi ukuba ke iperimitha sisiqingatha okanye ukudityaniswa kwamacala onke, atsho ke ngoku, okanye ubude bomjikelezo. Basikhumbuze nje, masizikhumbuze nje kancinci uba abasithatha, uba ngaba sithatha ke i-in radius. I-in radius ke kuxa sithatha ii-bisectors kumacala onke ku-ABC. Lena i-angle iza kulingana nale i-angle, lena nayona ilingane nale i-angle, ize nalena i-angle ilingane ke nale. Loo nto ithetha ukuthini ke? Ithetha ukuthi le ncopho ke apho ezi angle, ezi angle bisectors zidibana khona, iza kubizwa ngokuba yi-incenter yethu, umphakathi wethu, futhi ke ingumgama olinganayo ukusuka kuzo zonke ezi ncopho. Loo nto ke yi-in radius yethu, umgama lo usuka kwezo ncopho uye kwi-incenter yethu. Uba ke kunomgama, izawuba yi-in radius yethu le, nale umgca ube yi-in radius yethu, nalona umgama ke ube in radius yethu. Uba uyafuna ke, xa uyafuna ungazoba ke ne-incircle yethu, umzobo, isanqatha nje esingaphakathi, uradius r wethu ke ibe ngulowo. Akunyanzelekanga ukuthi uyizobe ke, kodwa ke i-in radius ke ngumakhasangqa ozawube engaphakathi. Masicinge ke ngoku uba singayifumana njani ke ngoku ii-areas, i-area yethu. Into ephashasha ke ngale radius yethu kuba ikhangeleka ingumphakamo okanye i-altitude yalo nxantathu wethu. Unxantathu wethu masibize ke i-incenter yethu ukuthi ngu-I, umphakathi wethu. U-R ke ngumphakamo okanye i-altitude kanxantathu u-AIC, lona yena u-R abe yi-altitude ka-BIC, lona yena u-I abe yi-altitude ka-AIB, unxantathu wethu u-AIB. Uba ngaba ke besingavele sidibanise ii-areas zonke zabo bonke abanxantathu, mhlawumbi besingayifumana ke i-area kanxantathu wethu u-ABC, uba besinodibanisa ke ii-area zonke. Kodwa ke ngoku asinazo, masizame uzifumana. I-area yalo nxantathu wonke wethu ke, i-area ka-ABC izawulingana ne-area ka-AIC. Ngu-AIC wethu, unxantathu wethu u-AIC. Izawulingana ke nobukhulu bendawo ka-AIC wethu kunye ke ne-area ka-BIC wethu, ibe ngulo unxantathu. Nantso ke i-area yethu ka-BIC, uzuphinde uyidibanise ke ngoku ne-area ka-BIC kwakunye ne-area ka-BIC. Ekugqibeleni ke ngoku uze uyidibanise ne-area ka-AIB. Masikhethe omnye umbala, kunye ne-area ka-AIB. Uyidibanise ke loo nto ke ngoku izawutsho isinike, uba uthatha ke umdibaniso wonke, uzawufumana ke ngoku i-area yazo yale area yalo nxantathu wethu omkhulu. I-area ka-AIC izoba licala elinye, one half, icala elinye, umphantsi ke yi-area ka-AC, ngu-AC wethu, uyiphindaphinde ke ngomphakamo i-radius sethu usibize ngoba ngu-R. Eka-BIC kanti yona i-area izawuba licala elinye eliyi-base, u-BC ke, i-base ke ngumphantsi, uyiphindaphinde ke ngobude engu-R. Uze uyidibanise ne-area ka-AIB, izawuba licala elinye, kunye ke nebase yayo engu-AB, ubude obungu-AB, umphakamo walo ke engu-R ke kwakho. Apha ke ngoku singafuna u-1/2 R wazo zonke, wabo bonke abanxantathu bethu. Uzofumana icala elinye u-R, uliphindaphinde ke, uliphindaphinde ngo-AC, ulidibanise ke no-BC, ulidibanise no-AB. Andiyanoba uyaqaphela uba ndiyaphi ke ngoku, kodwa ke qhubekeka nokujonga. Uyidibanise ke no-AB wethu, andibhale u-AB phantsi. Ngoku ke ngoku u-AC umdibanise no-BC, umdibanise no u-AC umdibanise no-BC, umdibanise no-AB. Loo nto ke izawutsho ibe yiperimitha, umjikelezo wale, ubude bomjikelezo. Ikhangela ke ingathi siyigqibile. I-area ke kanxantathu wethu, area kanxantathu wethu u-ABC ilingana necala elinye, uliphindaphinde ngo-R, uliphindaphinde neperimitha. U-1/2 umphindaphinde ne-radius yangaphakathi, uyiphindaphinde neperimitha yalo nxantathu. Ngamanye amaxesha ke ibizobhala kanje kuthiwe u-R umphindaphinde, yo u-R unga R be umphindaphinde ngo-P ongaphezulu kuka-2. Lo 2 ke kubizwa ngoba yi-semi perimeter, iperimitha ke encinci. Thetha uba yiperimitha encinci, okanye kuthiwe kubhalwe nje u-S, okanye kuzothiwa u-R umphindaphinde ngo-S. U-S ke yi-semi perimeter, okanye iperimitha yahlulwe kabini ke. Ndikhetha lena ke ngoba ke ngoku uzawutsho ukhumbule u-R wethu uthetha ukuthini. Iyanceda ke loo nto, ngoba ke ngoku uba umntu uvele wakunika i-radius neperimitha, okanye umntu avele akunike i-area kanxantathu okanye neperimitha, kungaba lula ukuthi ufumane loo nto azabe eyibuza lo mntu. Umzekelo, uba ndithi undinike ngunxantathu wethu lona, undinike unxantathu lona onobude u-3, u-4 no-5. Siyayazi ke uba lena ke yi-right, ngunxantathu wethu wasekunene. Aze athi uthi ke ngoku wena ithini in radius yalo nxantathu. Kungalula ke ufumana i-area kanxantathu, ngoba lena sesiyazi uba ke i-angle yethu yasekunene. I-area yethu iza kuba, i-area izawulingana no-3 umphindaphinde ngo-4 umphindaphinde necala eliyi-1. U-3 umphindaphinde no-4 necala eliyi-1 izawuba ngu-6. Iperimitha ke yona ke iza kuba u-3 umphindaphinde no-4 ongu-7 umdibanise no-5 ibe ngu-12. Ngoku ke ngoku sine area, i-area yethu ke ilingana icala eliyi-1, 1/2, uyiphindaphinde nge-in radius, uphindaphinde ke ngoku neperimitha. Apha ke ngoku sino-12 ulingana necala eliyi-1, 1/2, uphindaphinde ke ngoku ne-in radius, uphindaphinde ke ngoku neperimitha. Oh, uxolo mani, sino-6 apha. I-area yethu ngu-6. Sino-6 ulingana necala eliyi-1, uliphindaphinde ke nge-in radius, uliphindaphinde ngo-12. Kulena into ke, into esizawuthi u-1/2 umphindaphinde ngo-12 izawuba ngu-6. Sithi u-6R wahlala amabini ngo-6, uzawuthi u-R ulingana no-1. Uba ke besinozoba le in radius yethu, besinokuthi mandizobe ke ngoku le in radius yethu. Nazi ke ii-bisectors zethu, ii-angle bisectors. Nazi ke ngoku, sitsho ke ngoku sifumane umgama lona nalo mgama nalo umgama. Uba xa sowuzoba isangqa sakho ufumane into enje, le nto siyibiza ngoba yi-in radius ke.